Aji moi Wokha te jabole ase. Good morning, aro sob channel te welcome kuri ase. Aji bi ekta notun video anishe. Aro aji toh video starting te pura ami khan la baby ke bhat khilai ase moi. Bhat khilai kena moi ki kam kuribole ase koi dibo de. Wow. Sa. Sa, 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 na. Aji moi Wokha te jabole ase. Before 10:30. Eni yate para 9:30 par hoi kena jaile move out kuribo. Hoile bi ekta doubt ase. Non stop pani giri na ase. Rasta bia hoi na thakibo. Diktar toh etu ase. Aji toh bike te para jabole ase, ekla ase. Aro saman ekta lobole jabole ase. Oho. Lo, lo, lo. Moi bi bhuk lagi ase. Etia moi ready kuri kena Wokha te jai ase de. Aro sabi he, saman etu khan dhuri kena jai ase. Mudguard front wala toh by chance para mati khusi kena stuck hoi jai le na, etu ulai dibo koi na moi wrench ekta etu dhuri kena jai ase. Bike chola manu khan janibo, hodai na mati thaka time te toh na, etu mudguard etu kiba mati khan khusi kena stuck hoi jai, tyre toh nahile hoi jai toh. Toh ami khan etu ulai kena na, etu screw yate charta thake, yate duita, back side te duita thake, toh etu ulai kena, etu nathali kena cholabo lage. Etu karne moi etu dhuri kena jai ase de, by chance phasise koile na, etu ulai dibo koi na. Aro aji toh brake shoe etu change kuribole ase de moi. Piche wala toh kinaka ase najane, hoile bi age wala toh pura khotom hoise. Aro clutch, etu bi clutch la cable etu bi change kuribo de aji toh. Aji toh maintenance etu dibo. Lamba ase toh. Etu last time moi thalise na, toh etu la cable toh olop lamba thakise. Toh jai kena olop tai la na, tai la size bisari na thalibo de. Nohole gear 1, 2 te thala time te bhal para nakhai. Etu clutch toh olop loose hua karne na. Aji toh Dimapur te dragon fruit order kuri na thaka toh aha karne moi etu lobole jai ase. Moi piche te apni khan ke koi dibo, receive kura piche te na, kiman para bikai ase tai khan, aro tai khan la Instagram page bi moi apni khan ke share kuribo. Toh please morom para rukhi thakibi. Etia toh short moto vlog loi kena jabo, apni khan sai thakibi de. Rasta bishi bia ase toh, kapra bi eni rough lagai kena jai ase de. Juta bi etu lagai ase. Olop rough. Ait. Ait. So guys, moi etia ahi kena upa punchi de. To etia bike ke rest de ase. Sabi na, eman letera hoi kena ase. Tinta banabole ase. One, two, three. Etu piche de moi. To eko nohoi, olop rukhi kena etu bhal para banai kena jabo de. Ye family berai time te to gari te para berai hoile bi ekla to bishi bhal to moi bike te para berai na aro brake to bishi important ase, etu karne moi brake to dhalibo aro etu clutch cable to ekta olop khata wala dhalibo de. Olai dise na. Etu ase. Oh, to. Wah, sabi na. Pura khotom. Olop bi nai. Mati kiba kibi lagise koile joldi khotom. Ha. Mati kiba kibi lagise koile na. Hoi, hoi, hoi. Pani season te joldi joldi khotom. Hoi to, hoi to. Etia to enaka ase, pani giri thake. Aro mobil bi check kuri sabi de ekbar na. Kiman bhal para dhulai kena rakhile bi kam bi nai etia toh. Rasta para. Oi, rasta para na. Fishery nishina ase rasta jaga jaga te toh. Brake shoe toh notun dhalise aro etu clutch cable etu toh na, etu wala toh bishi khata ase. Toh ami charta panchta nishina check kuri kena saise hoile bi, lamba ulai thaka karne upai nai. Etu purana wala toh aro olop modified kuri kena na, aro etu lagai ase. Yate para ena bandi dise, aro etu screw duita dhali kena ena rakhi ase. Aro etia toh carburetor te olop kiba outlet toh phelai di kena etu adjust kuri ase. Thik hoise na? Moikhan last time Nagaland tour kurise na, etu Kapa, Mochou, Kiphire, etu Tuensang etu khan beraise na, etu time notun dhali kena beraise toh, ena kurina ahi kena yate bi eman beraise toh, eni change kuri dibo de. Etu mobil bi. Toh, 470 jon toh shila. Oh, notun haji na, servo haji. Ha. Pani nisina hoise. Pani nisina hoise na? Patla. Patla hoise toh. Etu dhalibo de. Etu toh change kuri thakibo lage, nohole engine biya hobo. Engine ses hoise koile khatam. Motul. Etu toh kiman koa? 470 na? 470 ase etu. Ba, ba, ba. Chalo. Mobil toh dhalise na? Etu olop tight kuri dibi na, please. Chain bi olop tight kuribo. Chain bi na tight kuribo, loose hoi jabo. Tight kuribo, loose hoi jabo. Rasta biya ase na etu karne. Aro tate biya ase rasta toh. Hoi. Pani girile hoise, moi kinaka jabo najane. Pasu chiyo so wa je. Na je. Bike toh banai dise aro saman bi jai kena loise de. Aro pani giri thaka karne moi video nabanai kena na. Bahar te ase, toh video nabanai kena moi saman toh loi kena ase de. Aro etia dukan ekta te etu kini ase, alu aro chana mix etu kini ase. Aro bike yate park kurina ase. Etia jai jabo de, sai thakibi. Jaldi jabo lage, nohole pani giribole ase. Chalo. Etu mangso kinise, beef, 2 kg. Etu jai kena banai na khabo de. In the end, it's just nothing. But the memories are all that remains. Here's to falling rain of pain. Forever we keep this life. Alu khan toh pura giri kena ase toh. Alu, marcha. Sabi ne, pura letera hoise. Piche te thulai dibo. Baba khan bi aise, tai khan toh kheti te kali khumabole jaise toh. Oh. Ba, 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 ba. Marcha, yes. Cucumber, kuchu khan thake ne. Beans. Eneka lasan ase toh. Mushroom. Mula white. Chora tu na, shitong tu na. Sabji bishi paise toh, marcha etu ase. Kiji logot la marcha, no jo, marcha. Ha? 120. Marcha toh etia toh 120 para bikai ase. Demand nang. Sob demand hi ase. Na, na, ching siga. Jai kena ahibo. Etu bi paise. Ha? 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 Ha, kala. Ha. Etu ase dragon fruit tu. Aro dudh bi toh loise adha. Etu singara loise, samosa. Etu dikhai dibo de. Mara. Ekta kati kena khai sabo de. Wow. Moi khan etu dragon fruit tu kote para paise koile, etu Dimapur te ase de. Tai khan la Instagram page tu Naga Food Tribe ena ase. Kunuba khabo mon jaise koile, tai khan la Instagram page moi apni khan ke etia screen te dikhai dibo. Apni khan bi follow kuribi aro order kuri na apni khan bi enjoy kuribi de. Mitha ase na? Muk sai na. Kandi ase, he, he, da, kanduri da. Humon cha. Humon cha. Na, acha chung cha. Is it tasty? Huh? Is it tasty? Jai kena baba aro ama taijon ke dibo de etu. Etu di kena moi bi sabji loi kena ahibo de. Exchange. La yo. Dragon fruit. 1 kilo chuma sa. Vacho. Khila. Khunti. Mach. Lishakti. Pyongkha. Pyongkha khikalo. Wow. Chalo, etu paise. Aji moi khate ja toh etu dragon fruit na, etu lobole jaise aro moi la bike etu kinibole, ki kinibo, etu banabole jaise de. Alag kam toh thaka nai. Bike bana toh 870 jaise de. Etu brake shoe thale la, mobil, making charge, etu khan sob milai kena na. Moi hunia toh na, etu dragon fruit toh ami khan la health karne bhal ase koise. Exactly ki benefit ase, etu toh moi bi najane. Kunuba janise koile comment section te koi dibi. Aji karne toh imani hobo. Kiman jon para khushi pai kena sai dise, sob ke bishi thanks. Aro next video te log kuribo de, sob manu bhal para thakibi. Bye bye.